Hey, ¿qué tranza banda? Yo soy Batman BMX y estamos en un nuevo video por el canal. Ahí está mi bici abandonada. Bueno, me la reporto aquí, su negrito favorito. Ah, no es cierto. Bueno, tal vez sí de algunos, pero bueno, es otro pedo eso. Resulta que andamos en la caminata en Agustín, pero bueno, ese no es el punto del video de hoy. Para la gente que me siga en TikTok, sabrán que de TikTok yo no me desaparezco. Siempre les subo videos, aunque sea uno a la semana, pero les sigo subiendo videos. ¿Qué fue lo que pasó en estos 2 meses que me desaparecí de YouTube? Que cambié mi bici, bueno, ciertas piezas de mi bici ya no son las mismas y que se me chingó un adaptador de la GoPro con el que grabo. Entonces tengo que encargarlo, pero la neta me da hueva y pues ya se la saben. Entonces, como cambié muchas piezas de mi bici al bike check pasado, demasiadas diría yo creo que es otra bicicleta prácticamente, pues hoy les vamos a hacer el bike check. Entonces, pues si ven esto, lo estoy grabando con el teléfono. Yo sé que no es la misma calidad a la que los tengo acostumbrados, pero pues, bueno, se justo porque no tengo memoria ni en el teléfono, ni para eso sirve, compa. Bueno, con lo que estaba. Como quieren que les haga bike check de mi bici, que es esa, otro pedo en comparación a la pasada. Bueno, empezaremos con el bike check. Como puños traigo unos de People Logic. No sé si estoy enfocando. Bueno, no sé si enfoca, pero ahí están. Son unos de People Logic. De ahí pues son el bar. De ahí nos pasamos al Vars. El Vars es un Shadow Voltus Shanghai Gate, medida 11. Me pasé de verga con eso. El poste es un Cinema, el Cinema que ya conocen. No te me caigas, culero. Los valeros son unos Odyssey, los dos. Y como horquilla traemos la Chris Fox de Demolition. Ahí está el sticker original, Chris Fox Demolition. De ahí pues nos pasamos al ring de enfrente. En el ring de enfrente traigo la Odyssey Bandero. Que se me va a caer la bici. Bueno, ahí está, la Odyssey Bandero Pro con cubrelatos y todo. Los rayos creo que son unos BT de color azul. Conche tu madre. Bueno, lo voy a sentar porque si no, aquí nos vamos a encontrar. Los aros son los G-Sport de la vez pasada, patrocinados por Batman BMX, porque ahora con sticker lo traigo. Y las llantas son unas Demolition Hammerhead, la versión T. Para los que sepan, hay dos versiones, que es la T y la S. La T es para tierra y la S pues es para street. En el pec de enfrente traigo un Cult de plástico y el otro pues siguen siendo los mismos que traía antes. De ahí nos pasamos al cuadro. El cuadro es un Cult Demolition, es cuadro de armada, sí, lo sé. Y luego nos pasamos al centro. El centro todo es Demolition, cranks Demolition, plato Demolition, pedales Demolition, son los mismos que traía antes pero en negro. Y pues, los valeros son Sambos. De ahí nos pasamos a la cadena. La cadena es la mejor que encontramos para el BMX, que es la Shadow Supreme. De ahí nos pasamos a la tija esta. La tija esta es King, pero no está la marca. Y pues el asiento que tenía la vez pasada, que ya está todo pedopeado, ¿verdad? Pero todavía aguanta. Y luego nos pasamos al ring de atrás. En el aro de atrás traemos el mismo, el G-Sport con sticker de Batman, llanta Demolition, la Hammerhead versión T. El PEC este es el Cool, que es el par de enfrente. Y si se pueden fijar, ya aquí hay guarda, ya aquí empieza lo bueno. Atrás traigo una de People Hybrid. De People Hybrid.
Lo chingón de esta masa es de que la puedo hacer free coaster y la puedo hacer caseta al mismo tiempo. Entonces, pues es lo chingón de esa masa. Ahorita, pues como pueden ver, la traigo en free coaster. Y pues así está mi bici, así se ve. Esa es la bici que he traído este mes, creo. Sin más, pues no sé qué más se me olvida. Creo que no se me olvida nada. Pues ahorita a ver si no me agarra el agua. Vamos a grabar. Dijeron que iban a venir unos copas, pero pues la neta no los veo. Dijeron que iban a estar aquí como para la 1. Y es hora de que me llegan, ¿verdad? Pero pues bueno, esta es la bici que he traído. Este video lo estoy grabando con el celular porque ya les dije que tengo con la GoPro y no puedo. Y en fin, el punto de esto es de que pues, les voy a poner clips de hoy y de clips pasados con esta bici. Y entonces así se haría el bike check y el ride check. Espero les guste. Perdón por desaparecerme, pero como ya saben, en TikTok no me desaparezco para nada. Ahí están todos los clips, todo lo que he grabado está en TikTok, igual en mi Facebook. En mi Facebook todo lo subo a las historias y pues demás. Para los que no sepan cómo está mi Facebook, es Carlos L. Córdoba, todos los agrego, me vale madres. Miren, sticker de puños Boston, pero bueno. Ahora el cuento. Traigo un nuevo acompañante en mi mochila, se llama Robin. Me lo encontré. No me acuerdo dónde me lo encontré, pero me lo encontré. Entonces se llama Robin, es el nuevo acompañante del canal. Y pues, ¿qué más les puedo decir? No subirnos a esta barandilla porque estoy pendejo. No me voy a caer a la verga. Y pues así está el show. Esta es la unidad de los Virreyes, a la que casi nunca vengo. Pero pues, ahí está. They been on their ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed out, I hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade, get applaud, that ain't real. Come to my section and flex, we can tell. I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they can tell. I did it too major, they hit me for favors. Been him since the cable was cut in the cradle. What's up, only right that I do it. Colossal until I'm a boss, so they want me to fail. Look, we prevail. Tell them to point out who said it, they run it. Bitch, I'm on your tail. Know that they talking, they telling them tales. Just know how to tell, that shit for the sale. Hey, they talk like they got it, but they need to stop it. I'm leading with logic, my heartbeat is frosted. I seen it, got optics I needed from Shawty. She mean with the top and it's obvious. They need him a target, I'm dodging their darts, make 'em reach for the stars. I'm dumping, I'm forcing the pun off the runs. I'm moving with caution, I'm saucing my nigga is nothing. From nothing to something they'll never be. Tycooning, I'm Dre with the thizzle face. I'm nothing my section has ever seen. Run the ice so I'm clutch, I don't need a screen. I'm Curry, I spit shit from 30 deep. Do the pin in the pad like a surgery. She been curving you just to flirt with me. Toolie tucked off, but the jewels out. I just in a home with a full mouth. I'm a rare breed when the moon out. I'ma stop playing by the rules now. I've been ran plays, need a new route. Queen said she needs space in a new house. Mom told me that she pray for the kid every day. No wonder I'm getting paid for the tunes now. They bang on their ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed, I give it a thrill, I put it on. Niggas facade, get applaud, that ain't real. Come to my section and flex, we can tell. Niggas really all solid. Guacha, un lleno. Para los que quieran saber cómo suena mi bici, suena como pelota. Sí, pelota. Y pues bueno, hasta aquí me despido, chavalones. Espero les haya gustado el video. Den like, comenten, suscríbanse y todas las mierdas que siempre les digo por texto, porque soy un huevón y nunca despido los videos. Y me voy porque ya se me acabó la memoria. Me quedan 18 segundos y me despido arriba de la rampa. Chao.